Le lion et le pélican. Le lion et le pélican, écrit par Gros Papa, illustré par Thorne. Alors voilà, c'est l'histoire d'un lion beau et fort, plein d'élégance et d'assurance. Bien entendu, ce lion était le roi, et il avait de l'allure. Tous les animaux l'admiraient. Sa majesté se pavanait chaque jour dans la savane, le sourire parfait, la mèche au vent, le torse bombé. Il marchait avec fierté, courait avec furtivité, bondissait avec panache et chassait comme un vrai roi sait le faire, efficacement. Bref, ce roi-là, c'était du lourd. Pourtant, ce fauve presque parfait avait un secret si honteux que jamais, au grand jamais, il n'avait osé l'avouer à personne. Et oui, ce que Diego, car il s'appelait Diego, redoutait le plus, c'était que les autres apprennent qu'il ne savait pas nager. Et pour un roi, ça l'affichait mal. Lui, qui était premier en sport, expert en vitesse et champion de saut en hauteur, il coulait comme un caillou quand il était dans l'eau. Et hélas, un roi se devait d'être le meilleur. Oh, il avait bien essayé, à plusieurs reprises, de progresser dans l'eau. À l'abri des regards, il s'était entraîné à faire les mouvements bien comme il faut. Mais non, rien n'y faisait. Alors, lorsque tous les animaux jouaient dans la rivière, il mentait et il prétendait qu'il préférait faire la sieste. Chaque été, c'était pareil. Il se privait de baignade de peur que les autres ne se moquent de lui. Un jour de forte chaleur, alors que les animaux se rafraîchissaient dans l'eau, notre roi, lui, s'ennuyait dans sa grotte. Quelle misère de rester au chaud, quand tout le monde barbote au frais. Et cette épaisse crinière qui n'arrange rien, se lamentait le lion. Oui, vraiment, notre roi était malheureux et frustré. Alors, il réfléchit longtemps, très longtemps, et finalement, une idée vint germer dans sa caboche. Eureka! Il avait enfin trouvé une solution à son problème. La nuit tombée, quand tout le monde fut endormi, notre lion se glissa hors de sa tanière. En catimini, il se rendit chez Monsieur Pélican. Il toqua d'abord doucement, toc toc toc. Puis impatient, il recommença presque aussitôt, beaucoup plus fort. Boum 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 boum. Encore endormi, Monsieur Pélican ouvrit la porte et le lion s'engouffra chez lui. Diable, c'est fou le temps que tu prends pour m'ouvrir. À patienter ainsi, j'ai failli mourir. Stupéfait, le pélican resta muet. Le lion reprit aussitôt. Bien, mon cher ami plumé, j'irai droit au but. J'ai un service à te demander. Mais chut, que notre discussion reste secrète, ou ta carcasse finira dans mon assiette. Impressionné par la menace, le pélican resta sans voix. D'un signe de tête, il jura de garder le silence. L'ami dodu, j'ai besoin de tes pattes palmées, et je veux que tu me les prêtes sans tarder. Monsieur Pélican ouvrit de grands yeux incrédules. Comment un pélican pouvait-il prêter ses pattes à un lion? C'était du grand n'importe quoi. Mais avant qu'il ne puisse objecter quoi que ce soit, le lion lui tendit ses pattes griffues et lui réclama les siennes. Allez, allez, dépêche-toi de te déchausser. J'ai vraiment hâte de les essayer. C'est ainsi qu'au cœur de la nuit, dans le plus grand secret, le lion et le pélican échangèrent leurs pattes. Le lion sortit rapidement et prit aussitôt le chemin de la rivière. Ah, mais comme ses grandes pattes étaient inconfortables! Perché dessus, le lion faisait un vacarme à tout rompre et se dandinait maladroitement. Heureusement, à cette heure tardive, tous les animaux dormaient et personne ne put voir sa démarche ridicule.
Une fois arrivé à la rivière, notre roi prit son élan et se jeta dans les flots. Ah, comme il était beau, Diego, dans l'eau! Ses merveilleuses pattes le propulsaient si facilement qu'il enchaînait les figures aquatiques et les nages fantastiques. Le dos crawlé, la brasse coulée, la nage papillon, le crawl hollandais, la nage haïtienne, l'apnée périgourdine et la nage du petit chien. Tout y passait. Et avec quelle maîtrise! Le lion n'en revenait pas lui-même. Un vrai pro, un véritable poisson-lion. Au petit matin, le lion barbotait toujours, fier de montrer aux autres ses nouvelles prouesses. Petit à petit, les animaux arrivèrent et tous étaient impressionnés par ce roi décidément si habile. Diego, lui, fanfaronnait. Pensez-vous, il était aux anges. Depuis des années qu'il se cachait dans sa grotte, il pouvait enfin plonger à tout va et exhiber son talent. Cela dura toute la journée. Il savait parfaitement nager et il voulait que tout le monde le voie. À la nuit tombée, lorsque les derniers animaux rentrèrent chez eux, le lion commençait sérieusement à avoir les crocs. Nager aussi longtemps était nouveau pour lui, et il découvrait que cela donnait très faim. Alors notre roi quitta à son tour la rivière, dans l'idée d'aller chasser une petite antilope, un bébé girafe ou un éléphanteau. Hélas, si ses pattes de pélican étaient idéales pour nager, elles étaient totalement inutiles pour chasser. Habitué à ses pattes moelleuses, le lion essayait de marcher en silence. Mais ses fichues palmes faisaient un vacarme du diable. Et que dire du confort? Dès que le lion voulait bondir sur une proie, ses grands pieds lourds s'emmêlaient et Diego, si distingué, était par terre, s'étalait par terre, le nez dans la poussière. Il tenta toute la nuit de chasser avec ses palmes grotesques, de sauter sur des petits faons, d'attraper des impalas ou de capturer la moindre petite bête. Mais rien, c'était impossible. On l'entendait arriver de loin et il était vraiment trop lent. À l'aube, à l'aube, affamé, le lion retourna chez Monsieur Pélican. De toute la nuit, il n'avait croqué qu'une limace et la faim lui tordait l'estomac. Quand il arriva, il était à bout de force. D'une voix lasse, il déclama. « L'ami dodu, je n'en peux plus. Reprends tes pieds, tes fichues pattes palmées me maintiennent affamé. Il faut choisir entre la chasse et la natation. Pas d'hésitation, mon estomac aura raison. Alors voilà, la patauge, c'est fini, demain j'avouerai tout à mes amis. » Le lion reprit ses pattes griffues et retourna dans sa tanière, non sans avoir croqué en chemin un zèbre et 2 babouins. Ainsi, Diego avoua son lourd secret. Et devine quoi? Les animaux l'ont parfaitement accepté. Voici donc comment notre roi présomptueux connut sa première leçon d'humilité. Un roi, si doué soit-il, ne peut être premier en tout. C'est ainsi, il faut l'encaisser. L'important est de s'accepter tel que l'on est, au lieu de vouloir être parfait. Et si un jour tu aperçois un lion nager dans un étang, regarde bien ses pattes. Il pourrait très bien lui aussi les avoir empruntées au pélican. Fin.